Komið sæl og blessu og verið velkominni með okkur í jólamánuðum í Hvítamáva. Ég hringdi í gestinn, hann býr fram í Eyjafjarðarsveit, kom þaðan eða þangað frá Svíþjóð til að mynda, svona í stuttumáli. Hún heitir Sara Armbró, sænsk ung kona sem elskar íslenskan hest og íslenskan mann og við ætlum að spjalla svolítið saman. Sara, vært velkomin. Takk. Þetta ekki rétt, þú elskar íslenskan hest og íslenskan mann. Jú, það rétt. Armbró, Já. Sænska nafnið þitt. Já. Þetta svona fjölskyldunafn? Já, þetta fjölskyldunafn. Já. Og hvaðan ertu í Svíþjóð? Stokkólmi. Stokkólmi? Já. Já, ég segi það ekki mikið hestum það, íslenskum. Nei, ekki svona, kannski miðbænum eða mikið af íslenskum hestum þarna í kringum. Já, já. Áttu fólki þitt sem sagt allt saman í Svíþjóð, í Stokkólmi eða hvað, foreldra og... Já, reyndar pappi minn fluttur hingað, býr á Akureyri núna. Nú. En já, annars búið í Stokkólmi. Þú notar nafnið, Armbró, nafnið þitt hér á Íslandi. Já, mikið það. Mm-hmm. Þegar þú ert stelpa í Stokkólmi, býrði þess að ég fallegu borg. Já. Hvernig var lífið fyrir... unga krakka á þessum tíma. Fór í skóla náttúrulega? Já, ég átti heima í miðborgin þangað til ég var bara 30 ára. Svo fluttum við út í sveit. Mér fannst það sveit, en miðað við kannski hvar ég var heima núna, þá var það kannski ekki sveit þannig sko. Við vorum ekki með sveita bæ, heldur bara svona hús aðeins fyrir utan Stokkólmi. Var það litlu í einhverju þorpi eða bara svona stakur bæir? Það var svona eiginlega bara svona stakubær, það var skógur allt í kringum okkur og svona. Voru hestar þar? Nei, það var ekki hestar þar. Nei. En við vorum með önnur dýr. En hvernig gekk þá að fara í skóla? Þurftu að fara í skóla vagni og þess aftar eða og í hvað skóla gekkstu? Hörru, ég gekk í grunnskóla í Tungelsta skóla heita það. Mm. Það var svolítið langt frá, við fórum með rútu. Hvernig var þessi skóli? Var þetta barnaskóli eða? Já, hvað varstu lengi þarna, fram eftir skólagöngunni? Kláraði þína skólagöngu þar? Já, ég var þarna bara til 9. bekk, kláraði 9. bekk þar. Og hvað svo? Svo fór ég til Íslands. Fórstu til Íslands strax eftir það? Já. Hvað var það? Svona í stutti tíma, bara í sumarfríinu. Í sumarfríinu? Já, eftir 9. bekk. Já, og hvert fórstu til Íslands? Ég fór... Ég fekk vinnu á Efriþverá í Húnavatnssýslu. Nú, já. Þannig ég fór bara þangað og var að vinna við hesta. Ég var að lára þenn 16 ára. Já, þú fórst í Ísland til þess að fá vinnu. Já. Já, og hvers vegna það, varstu þá búin að kynnast, að því ég veit hún hestamaður mikill, eða hestakona, varstu þá búin að kynnast íslenskum hesti eða hvað? Já. Ég kynntist rauninni íslenska hesta því ég var svona 10 ára. Þá byrjaði ég með íslenska hesta. Og fekk, mamma og pappa átti ekki hesta, átti ekki pening til að kaupa hest. Það er náttúrulega mjög dýrt og sérstaklega í Stokkólmi að eiga hest og leigja hesthúspláss og allt þetta. Já. Þannig að það var aldrei inn í myndina en ég fekk bara lána hesta frá fólk sem kannski, hefði ekki tíma kannski að fara á bak eða var orðin hrædd við hestin sín eða eitthvað svoleiðis. Og mér var alveg sama eða rekta aðeins af stað eða hljóp með mér alltaf heimi eða eitthvað svoleiðis. Ég var bara svo ánægð með að fá að fara á hestbakk og vera í hesthúsi. Þannig að ég kynntist alls konar hestar og oft svolítið erfiða hesta. Já, og voru það íslenski hestar? Já, það var íslenski hestar. Já, voru bara íslenski hestar á þessu svæði þá eða? Nei, það er alls konar hestar. Já. Ég byrjaði með svona ponís og svoleiðis þegar ég var svona 5 ára. Þú ert bara búin að vera í hestum allt þitt líf? Já, eiginlega. Ég held maður fæðist bara með þessu hestabakteríu. Hvað áttu við ponís? Hvað voru þið stórir? Fyrst var ég bara með svona Shetlandsponís, þegar ég er bara svona kannski metur hæð. Já. Og svo var ég bara með aðeins stærri ponihestar. Já, já. Og hvernig er sænski hest? Er til eitthvað sem heitir sænskur hestur?
Já, það til senst halvblóð, það mjög stóra hestar. Og í hvað það notaðir? Bara í fími og hindrunarstökk og svona. Já. En svo kemurðu til Íslands. Já. Og færðu vinnu í Húnavatnssýslu. Já. Og hvað gerðurðu þar? Ég var svona fara bak og moka og gera alls konar. Já, var það skemmtilegt? Þetta var mjög skemmtilegt. Hvað varstu lengi? Ég var bara í sumarfrínu, ég var svona 2 mánuði. Mhm. Og þurftir að fara heim aftur? Svo þurfti að fara heim og klára skólan, Já. Framhaldsskóla. Hvað ætlaðir þú að verða þegar þú var stelpa, þegar þú yrði stór? Ég ætlaði nú bara, ég vildi alltaf vinna við þetta, eitthvað. Þú vildir það? Já, ég var ekki með neitt annað á heilanum heldur en bara þetta. Þá kemur spurningin, ef þú hefðir ekki komið til Íslands, hvað hefðir þú þá gert? Ég veit það ekki. Ekki hugmynd. Hefðir þú reynt að komast eitthvað í tengsl við hestinn og vinnu við hestinn og svoleiðis? Við íslenska hesta úti? Já, alveg örugglega. Og var það íslenski hesturinn sem heillaði svona mikið? Já. Hvað hefur hann fram yfir Shetlandspóni og sænskan hest og þess að Bara frábært geðslag og fleiri gangtegundir. Bara passilega stærrið og þá bara skemmtilega hestar. Þú segir gangtegundir? Hvernig með hann sænska? Hvað hefur hann? Hann hefur bara fit, brokk og stökk. Já, þannig að tölt og hvað þetta að skeið. Já. Það er það, er íslenski hesturinn alveg sérstakur að þessu leiti að hafa svona marga gangtegundir? Já, hann er það. Já. Það er til önnur hestakyn sem eru með tölt og skeið en það er mjög sjálfgæft. Eru margir íslenski hestar í Svíþjóð? Já, það mjög mikið. Mm. En þú vissir ekkert hvað vildi verða, en vildi samt vinna við hesta, þig langaði ekki til að verða snyrtifræðingur eða flugfreyja eða leitt svoleiðis. Nei. En reiknaðir einhvern tíma með því að þú myndir bara koma til Íslands og búa þar? Nei. Ég var svo sem aldrei með neitt plan. Nei. Þetta bara... En þú ferð aftur út þarna sem þú ert búin að vera í Húnavatnssýslu. Já. Og klárar hvað skóla? Mm. Hvað skóla kláraðiru? Klárar framhaldsskóla, 3 ár. Já. Og svo fór ég aftur til Íslands. Ætlaðirðu strax að gera það? Já, ég gat ekki beðið, þetta var mjög löng 3 ár í skóla. Nei, það. Tókstu þá svona það sem kallaði stúdentspróf? Já. Já. Og hvað svo? Bara beint til Íslands? Já, reyndi að ég fekk bara vinnu í 3 mánuði og ætlaði bara að vera þessi 3 mánuði. Hmm. En ég var ekki alveg tilbúin að fara heim eftir 3 mánuði. Hvar var það? Það var á Dalandi, Mosfellssveit. Það var mjög flott að vera þær, mjög góð aðstæða og frábært fólk. Já, og allt í hestum. Og allt í hestum. Já, og hvað svo? 3 mánuði búnir, hvað gerir svo? Þá, ég var hérna í 8 mánuði. Nú varst ég 8 mánuði. Og svo þeir sóttu fyrir mig á Hólum, á Hólaskóla. Ég hefði aldrei heyrt þetta, ég vissi ekki hvað þetta var. Þeir sóttu fyrir mig og sendu mig norður í inntökupróf. Og ég hérna, talaði ennþá ekki orð íslensku af því að kallinn sem ég var að vinna með þar talaði góða sænsku. Já. Þannig að ég skildi ekki orð. En inntökupróf var á íslensku og það var reiðpróf og reiðkennarinn var bara að segja hvað við ætlum að sína. Við KR, krossgangur í X eða eitthvað svo leið sem við ætlum bara að framkvæma það. Ég skildi ekki orð. En við vorum 2 sem gerði prófið samtímis og hinn stelpan kunna aðeins íslensku, þannig að ég skoði bara hvað hún var að gera, já, hún var að gera bara eins. Og gekk mjög vel, ég komst inn. Já, og komst inn í Hólaskóla. Já. Og hvað er það langt nú? Það er 3 ár. Og sko, nú er eitthvað sem heitir hestabraut þar. Já. Og fórstu á þá braut. Já. Hvað læra menn á hestabraut á háskólastigi? Bara alls konar. Náttúrulega allt hestinn, fóður og sjúkdómum og bein og vöðvar og allt þetta. Já. En svo náttúrulega bara mikið verklegt líka, að kunna þjálfa hestum vel, byggja hann upp frá grunni, frumtamningu upp í keppnishesta. Já, og svo hvað, svo ertu búinn á Hólaskóla, hvað gerist svo? Já, ég kynntist manni mínum þar. Ó. Á Hólum. Já, þú sagði með hestin, ást við fyrstu sín, var það ást við fyrstu sín? Nei, ekki veit. En svona, fljótlega. Já, fljótlega, já. En hérna, ég var komið með svolítið mikið heimþrá. Þegar ég var í skólanum. Já. Þetta var náttúrulega mjög erfitt af því að það var allt kennt á íslensku og ég skildi ekki neitt.
Þannig að ég þurfti alltaf að vera með orðabókin og fletta allt upp og þetta var mikið vinna. Mm-hmm. En við ákveðum þó í sammenningu að fara til Svíþjóð þegar við varum búin í skólanum og gerðum það og ætlum bara að vera nokkur ár svona, vorum ekki með neitt plan. En við vorum í 6 mánuði, svo langaði mig aftur til Íslands. Hann, Lalli, vildi vera lengur úti, en ég vildi fara til Íslands, þannig að við fórum aftur hingað. Ég trúi því ekki. Hann vildi vera í Svíþjóð og þú vildi koma til Íslands. Já. Hver er Lalli? Þórhallur Þorvaldsson, maður minn. Þórhallur Þorvaldsson? Já. Já. Hvaðan er hann? Hann er hér úr frá Ystagerði, ég fyrir að sveit. Þar sem þið búi í dag? Já. Já. Já, já, segjum við meira og þú réðist og þú tókst ákvörðun við förum til Íslands. Já. Og hvert fóruð þið þá? Þá fórum við raunir bara heim til foreldrana hans. Ég var ólétt, átti elsta sonur okkar hér á Akureyri. Já. Og við leiðum hesthúsinu og Melgismelar og fengum svo bara að búa hjá foreldrana hans í Ystagerði. Fóruð þið þá bara strax í hestamennsku? Já. Við kunnum ekkert annað. Var hann á sömu braut og þú? Já, hann var ára og eftir mér samt. Já. Þannig að, já. Og þannig að þið leiðið ykkur hesthús og byrjið bara í hestamennsku. Já. Og menn lifa á þessu. Já, næstu í, svona. Já. Manstu eitthvað með? Eitthvað aðeins, ég var náttúrulega ólétt og svona, þannig að ég var ekki að frumta mér neitt svo leiðis. Nei, en ertu, og þetta barn sem að þú átt þarna eftir þetta, hvað strákur að stelpa? Það strákur. Og hver hann gamall? Hann 10 ára. 10 ára, og er hann í hestum? Hann meira fyrir fótbolta, en svona, fer á hestbak svona í hverju viku eitthvað. Já, en eigið þið fleiri börn? Já, svo eigum við annað strák sem heitir Viktor, sem 5 ára. Jaha. Og hann verður bóndi. Hann verður bóndi? Já, hann alveg hestasjúkur. Kallar þið bónda? Ertu bóndi? Ég tamningamaður. Ertu tamningamaður? Já. Og reiðkennari. Og reiðkennari? Já. Og þetta það sem að fólk lifir á? Já. Eru þið þá í ræktun líka? Ég spyr alveg eins og asni því ég veit ekkert þetta. Svona hestamennsku og svona. Já. Ég er bara svona að reyna að grufla upp í huganum hvað menn hljóta að gera í þessu. Já. En eru þið þá í svona ræktun og þess áttar? Já, við erum í ræktun en erum svona aðalega að temja bara fyrir aðra. Já. Það er svona það sem við lifum af. En í hverju felst svona ræktun? Það felst í því að eiga góða merar og halda myndi góða græstar og svo bara vona maður að þetta verið góða hestar sem... Já, kemur alltaf gott út úr því eða þú átt góða meri og góðan græðhest, kemur alltaf gott út úr því? Nei, hvað? Ekki alltaf, en svona oftast eitthvað, allavega hestar sem maður getur notað í eitthvað. Já. Hvort sem það verður keppnishestar eða góða reiðhesta eða... Svo sumt að þessu selt til útlanda? Já. Og hvert helst? Svíþjóður? Stokkólmi, já. Er það? Já, við séum mjög mikið þangað. Ég má ekki spyrja svona, hvað getur þið fengið fyrir úrvalshest? Hvað er svoleiðis hesta seldir? Bara góða graðhesta getur kostað 15-20 miljónir. Já. En svo bara þægan reiðhest getur kostað 200.000. 200? Þannig að það er bara allt... Það er mikli. Já. En hvað, svíarnir, vinniðinir úti, eftir hverju eru þeir að sækjast? Bara svona góða reiðhesta. Já, ekki kannski... Ekki kannski alveg toppin, en ekki heldur, kannski alveg botnin heldur það er að mikli. Hvernig kringum... fólk er í hestamennsku með íslenskum hestum í Svíþjóð? Hvernig er það svona einhver, þeir sem að kannski eiga meiri peninga eða svona millistétt eða hverjir eru í þessu? Það er náttúrulega mjög dýrst að eiga hest úti. Já. Og allt í kringum það, dýralækniskostnaðurinn er mjög dýr og að láta jafnaðum eru mjög dýrst og svona. Þannig að það er fólk sem ásolti pening, það er þannig. Já, þannig að það er, já. En hvernig er þetta hér á Íslandi, hverjir eru í þessu? Eins og hérna allir. Í kringum þig, allir? Já. Hvað áttu marga hesta? Ég held að já, kannski svona 25. 25 hesta? Eitthvað svo leis. Þekkir þá alla? Já, við. Heita þeir eitthvað? Já, við. Og hvar eru þeir núna? Eru þeir á húsi eða? Þeir sem eru í þjálfun eru á húsi og hinn eru bara úti á túnin. Og hvers konar hest, hvað maður sér hesta hanga í höfum svona í vondur veðrum og slíku, hvaða hestar eru það? Það er ekki þeir sem fyrir tunnuna.
saltkjöt í tölunni. Nei. Eru það góðir hestar sem að látni standa svona úti eða úti? Já, það, það getur, já, hrossum eru í þjálfun, eru alltaf, eða veist, eru á húsi. Já. Þannig þetta að þeir getur verið hross sem hefur verið þjálfun en kannski fríi sem sleppt út. Já. Þú tamningamanneskja, þú sagðir við tæknirmanninn Sindra sem að hérna hjá okkur. Já, hann, þú ert að temja hest fyrir hann. Já. Þeir eru tæmis með mjög góða ræktun. Já. Þannig að þeir eiga mjög góða hesta. En svo hvað? Hvernig fer þetta fram? Færðu, á hvaða aldri færðu hestin til þín? Á haustin fyrir að verða fjara ára, eða fjara vetra. Hvað búið að gera við á áður? Ekkert. Ekkert. Nei. En þú temur hann þannig að hann venst þér, eða hvað? En svo þegar Sindri ætlar að fara að gera eitthvað við hann. Verður hann ekki hrættu við Sindra? Nei, nei, hann fann að treysta fólk hesturinn og svona ef Sindri bara haga sig bara vel og róla og þá samþykja hesturinn það. Þegar búið að svona róa hestin gagnvart manninum þá getur hann í sjálfu sér umgengist hvaða persónu sem eða hvað. Já, ég maður bara rólegur og sýna honum til þessum. Hvað tekur þetta langan tíma að temja hest? Það misjamt en þeir eru oft svona orðin reiðferðið eftir mánuð. Mánuð? Eru það svona snöggir að venjast? Já, ef maður vinnur bara rétt já, með þeim í okkvændi. Sér myndir þegar þeir verið að setja nakkinn á í fyrsta skipti og svona eitthvað. Það fyrir allt í voða og þeir anskotast og láta illa. Já, ég geti gert það. Já. En það nú oft bara kannski fyrsta skipti og svo róast þau og já. Svo fóðu knapa og svo bara venjum maður við þetta bara svona í róleitunum. Já. Bara svona lítið að hverjum degi. Ertu, og það hefurðu lært í háskólanum. Á hérna hólum hvernig þið vinnið ykkur inn í hestin já. Er það svoleiðis? Já. Já, ertu þá með marga í einu að temja? Hesta? Já. Já, við erum með hestúsplass fyrir 30 hross. Og eru það að temja 30 hross á sama tíma? Já, stundum. Hvernig er vinnudagurinn hjá þér? Hann er svolítið longur. Já. Hvernig byrjar þetta? Hvernig byrjar dagurinn? Það byrjar oft þannig að Lalli fer út að gefa að með ég kemur börnin í skólan. Já. Svo, eru þeir sótt í skólan á bíl eða? Já, Ívar sem í fimmta bekk, hann verður sótt á skólabílnum en Viktor í leikskólan þannig að ég þarf að keyra honum. Já. Þannig að keyra hann í leikskólan og svo fer ég bara út að vinna. Já. Og við vinnum bara saman allan daginn, alla daga. Hjónin saman allan daginn? Já. Hvernig gengur það? Oftast vel. Rífisti? Hvað sérðu? Rífisti? Það kemur fyrir. Er það? Já. Er þið ósammála hvernig ég að gera hlutina? Stundum. En við erum búin að vinna svo mörg ár saman. Þannig að við erum komin upp með svona ágætt kerfi hvernig við viljum þjálfa hestana og hvernig við viljum að dagurinn svona rúllar. Já. Þannig að það gengur oftast vel en það kemur alveg fyrir að við erum kannski ekki að samhála hvernig við ætti að gera með akkurat þennan hest eða eitthvað svo leiðis. En hvað er þið lengi í einu með hvern hest? Það er bara mjög misjamt. En það er nú freka stutt svona fyrst í frumtamninguna og svo lengist tíminn. Já, já, já. Og þá setjið þið þann hest inn og takkið næsta. Já. Er þetta ekkert leiðigjant? Verður aldrei leið á þessu? Nei, þeir eru allir hestar mismunandi þannig að það verður aldrei eins. Hvernig er íslenskur hestur í svona, þú segir hann hefur gott geðslag og annað, svo hefur maður heyrt menn segja hann er hrekkjóttur eða eitthvað þess áttar, finnurðu það? Já, það er nú að minga svolítið, svona hrektunin er orðin það góð í að flestum að maður svona fæna draga úr því að rekta undan svoleiðis hesta og svoleiðis. Já, já, já. Og svo er kannski tamningana að ferðina aðeins svona mýkri, núna heldur það var fyrir 10-20 árum. Já, ég var tekið meira á þeim. Það var svona, já, þannig að núna þetta er ekkit, oftast ekkit vandamál. Ég nú hálf hlættur við hesta sko, ég vera mjög nálega þeim. En ég hef óskaplega gaman að ég horfa á þetta eins og í sjónvarpinu þegar er til dæmis meistaramót íslenska hestins og annars líkt. Eftir hverju verið að sækjast, maður sér hestinn, hvernig hann byggður og annað, hálsinn og allt þetta, eftir hverju verið að sækjast með íslenskan hest? Hvernig á hann að vera? Í laginu eða? Já, það er náttúrulega bara mjög gott kerfi í þessi kynbótadómar sem er.
hvernig hesturinn á að líta út og hvernig hann á að vera. En við viljum náttúrulega hafa hesta með mikið fótaburð og fas og kraftur og svona. Þegar hann fyrir með sko framfætturna bara nánast alveg Mitt. Undir kvið sko. Já. Það er óskaplega magnað. Það honum eðlislegt að hlaupa svo liðis? Já, það verður náttúrulega hafa það í sig til að geta sýnt það. Þú getur ekki náð því úr hest sem ekki með það, skilur. Nei. En það þarf kannski að þjálfa hann á sérstakan hátt til að hann getur gengið svolega. Sara, hvað vissirðu Ísland þegar þú komst, áður komst fyrst? Í rauninni bara ekki neitt, nema það var bara mjög fallegt og svoleiðis. Hvernig var tekið á móti þér? Bara mjög vel. Mjög vel. En hvar lærðirðu íslensku? Bara á Hólum. Þú sagðist að hafa komið þá ekki kunnað eitt í næsta orð. Nei, en svo var ég þar í 3 ár. Já. Þannig ég náttúrulega lærði þar. Hún lærði þetta á 3 árum? Já, ég held maður lærði þetta aldrei 100% sko. En það er alveg mjög ólíkindur hvað að tala góða íslensku. Takk. Nú að koma jól. Já. Skreytið í Hestursson? Nei, við höfum ekki verið að gera. Setti ekki seríu að neitt handaði? Nei. Nei. En ertu fann að undibúa jólin? Já. Hvernig? Við erum búin að búa til kerti. Já. Við gerum það. Já. Það gerði ég alltaf því að ég var lítil úti. Mm-hmm. Þannig við gerum það alltaf hér. Tekurðu með þér sænskar hefðir til Íslands? Já, aðeins. Segðu mig, hvernig voru sænsku jólin þín? Hvernig eru þau? Við vorum bara, já, búa til kerti og svo erum með sænska jólaskingu sem ég alltaf með núna já. Og lussibullar. Og þarftu að fá hana að heiman eða? Býr það til eða er hún til hér á landi? Hvað? Þessi skinka? Já, hún stundum til. Það hægt að fá eitthvað svipað allavega hér. Já. Og fleira? Og svo bara, ég bara fjölskylda saman og... Ég var einu sinni staddur í Svíþjóð. Það var í desember. Og það voru svona aðventu ljós í hverjum einasta glugga sem við sáum þegar við keyrðum langa leið í gegnum landið. Já, það er svona aðal skreytingi, mann oftast ekki að skreyta utan á húsin, svona eins og maður gerir hér. Já. Það heldur sig bara mjög íslenskt eða ameríst, kannski. Já, já, já. Segjum við meira af sænskum, hvaða mat borðið þið á aðfangadag? Er aðfangadagur aðal dagurinn ykkar líka, er það ekki? Já, 2004. Hvað borðið þið þá? Vistu, ég maður ekki. Ég hef náttúrulega ekki verið heima jólin síðustu 15 árin. Já. En mér minni að maður borðið mikið síld og svona Já. Skingu. En þú sækist ekkert í það hér? Nei. Hvernig finnst þér íslensku matur? Ég er farin að venjast því. Það var mikið sem var... Alveg óætt, svona fyrstu 10 árin. Eins og hvað? Bara hangikjöt og bjúgur og svona. Ég er fann að borða það núna. Já, hangikjöt, það er náttúrulega. Það er mjög sérstakræð. Harðfiskur? Já, ég get borðað það. Hákarl? Helst ekki. Helst ekki, henni. Enda fyrst mér engin ástand til að neyða fólk til að borða það svona. En hvernig líka þið þá við sko íslenskar jólahefðir? Bara vel. Hvernig verða svo jólin hjá okkur? Farið þið í tamninguna á jóladögunum? Nei, við erum kannski ekki að ríða út en eitt svo leið sem við þurfum alltaf að gefa og moka og sinnarhósin. Mm-hmm. Þannig að við getum aldrei tekið okkur frí. Þannig að við förum ekki neitt, við förum í graut hjá tengdafólverum mína svona hádegi. Já. En svo verðum við alltaf bara heima kvöldi af því að við verðum alltaf sinnarhósin. Já, sinna hestunum. Já. Það þarf að gera. Þið þurfum við að fara hvernig meinas að degi. Já, já. Eða ofta dag kannski. Já, ofta dag. Og þykir þeim gott að sjá ykkur. Já, ég held að. Já. Ég held þú eftir að setja upp seríu í Hestursson. Já, getur verið. Já, ég er eiginlega á því að það sé. Hvernig sérðu framtíðina fyrir þér? Ætlar að búa hér í Íslandi til líkar vel? Já. Frekar heldur að fara til Svíþjóðar? Vera í sveitinni og hrossunum Já. Og svo framtíðin, hvernig verður þetta? Þetta verður bara eitthvað svipað held ég. Já.
kannski svona fleira af hrossum frá okkar ræktun að koma núna næstu árin og, og svona. Já. Þannig að það verður mjög spennandi. Áttu hest sérstaklega fyrir þig? Já, ég á eina mér sem, sem bara ég á. Já, verð það. Á maður þinn sérstakan hest? Eða börnin? Já, börnin á sína hesta. Já. Eru það var gaman að spjalla við. Já, sem hesta og Svíþjóð og jólin og allt. Ég hérna vona að jólin verði ánægjuleg og ég ber að heilsa manninn þínum, börnunum og hrossunum. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk.